Okay. Dr. Donald Mogoi, waziri ya afya se kaunti yaito ya Nyamira. Ritanga ni no gwakera abarika bari baito mbuye mono ase mangana ali bakora rero ase ke chichi yetu kyo Nyamaiya muroiro uri ore ngore nyagitari yetu njanyara ko bayi kumui kurwororo. Na abange bari ase mechi barwarite serikali yaito gusinya gitari cheito njibwato uwezo cyogo kurusia abantu ororo na gocha kubarwari kiagera kuna public hospitals responsibility yetu no gwakikisha nga bari batari kwenyara mambara gumbarwari we na kiga kogera to encourage kuro muntaso ya sha egere ekero bari bandi batari kwenyara bagocha barwari nyagitari yetu no bakurwari wase busa twanyara kobanga kubakonya bare kubakaba na kuwakanira chibili kiri cyabo ibo muroiro uri ore Nyamaiya na areto sinyagitari yetu rero nagende tukonyora huduma no nyugwatu buroire borobone nake lakini nyasaye na aroro na mokonye na intuntu nyara kuba ngabanyagitari to kori gasi yetu wakikisha buna obeire buya amangana kabiri nteto kukwanera na services kiri tubwata sinyagitari cheito lakini abantu baito banyamira labda bataramanya bose bako ba misled bagenda isko gari nyagitari chinde bana which expense kibe sinyinga bosa anene mono abari bakubuneka mangana ya mauga kero kwa bunekire anene mono ngote buri ngogende nyagitari isko gari okorerwa operation obekirwe chuma egero nyar ko bagukugwena bwangu ase nyagitari to ya Nyamira ntobwati orthopedic surgeon osore bakubara mangana ya mauga babiri n'abanyagitari abo kire wiki mbabwate clinic kyabo kire wiki nkogenda bari theater kire wiki nkonyara bari bakubara oyo mo kwanza gari specialized mbakaranya ariko bo kubara ase amauga yo mugongo uti wa mugongo igo nuko encourage abantu baito gukwanyora na mbaga kwanyora achali takuna goteba ninga togenda isko gari togenda uchikericho togenda uchibomet na ustogenda uchi Kisumu uchi kolihudo mororo ekaro kwati gudume yiga iganka na iga asirange na sino asire ogocho rwaligu obekerwo nye ne chumeyo na ndo gwene na ndo be followed insiga iga singi karaste doctors plus ntubwate department ya sana ya rehabilitation ose ya physiotherapy aso okora physiotherapy ya gubuya onyo no mwana omoke okoreiru asa akora occupational therapy ya ebuya anyar ko bukurwaribo na koba integrate ko chisco gari society osagenda asigasi ya gakorire no ko encourage abantu baito takuna gogenda isco garia kurigia matibabu ali ara sinyagitari cheito nincho sinyagitari yetu ya rifaro nyagitari yetu ya karoka nero ya ansire udume ya mauga asaboniga babwate theater orthopedic surgeon yeito kogenda roro kire week wakikishanga bali babwata mugo so kunigeta sinyagitari ya karoka na baru banyare ko babaribu babekiru chichuma na babere buya igo ko basi usinko baiberinga aso wanje koino ta kogenda gutumia chibe sinyinga iskali ninjo se nyagitari yeito gaiga iriya kabere karubu negete njereyo sha ko bwata sha na ndi to ko encourage sana unacha sha ekarosha ubwata sha igo tulwa kana besindi chance igo go chaga iga orwaligu obekiru chumeyo shaye cyo gutwakana igaye bikento yukotekero kora no gona chasha yago bakwabunekire nebo no mwana obunekire nebo no mugako obunekire ni nchwa nyagitari igurwali kwa nyagitari to kobekire chuma nande onyara ko bakurubuya wakana turi kwakana ikiko katuragani kiri ngobe kwa be registered na sha na wakanire sha yago asomwa koyo Nyamira njatani epechenyi igere nyagitari enge eito igorenyi asiboni gori otegete huduma nyagitari yetu igere yebangete buyesana tubwate casualty tubwate na outpatient tubwate inpatient chetu tubwaje maternity chetu mwana ali ogosumbuliwa ng'abantu bana gukongusa bana gokora gusengaki ayo ntuasiegete ntubwate gento buneke abafanyikazi baito no bare gasi bare tayari sana kuhudumia asenjererie gwenerete ne asenjera yo bwororo chinyagitari chetu ngarifaro ya ito ni chinyagitari chetu chiri level 4 chibwata mario gaisaine asaboniga bari bari kugura mario gokurusiko ngatua etia sheria ya ito ya Revolving Health Products and Technologies Agency eyenge RDF area gatokire Nyamira
iga ngankaraste senye nyagitari iga ngankaraste ga Doctors Plus ansa ntobwate pharmacy boniga ebwata mariogo nsipi na ile tayari kugosafu neba ndiri kwari kirunganye ndiri gutoka se pharmacy mwina ari nyagitari boni ndiri gutoma isiko togote biri njuse ga se Doctors Plus kwanyora riororo ase no ine beyera nke gwetani iri no nsura ari nyore isiko gari iga mariogo ntobwate ande ntore tayari kutwara mange neba ndiri uri kiriria ga ibieka ese pharmacy yitu togoteba ngase RDF ntore tayari kurigora na gukuriretera egere tobese kogenda isiko gari chutumia chibe sinyinge gusochi ko extorted bari bagotene na geita kia nyagitari gusumbua abantu nga inchuchi pharmacy yane una tuwa kwana kuri wiki na ande guchake wiki yega korra muri bagwa sosali gukurorora kobeka tore enforcement baito gari geita kuhakikisha nga unde kwensi gocha nyagitari igabwata freeway ntutageti wanse gotebunga genda guchiga gusongusu guchiasegete yaya tutageti ko gocha nyagitari yaito kwanyora huduma yago nga gwacha konyeri anyeri yogotakire kugoro anyeri yagurire anywhere else ogocha ige pharmacy Doctors Plus tulirigi ntutweka tukoriretere at a cheaper price kugwachiri urachi kuna kungususu ko gari ngana mari gukuri igotwara confidence ya nyagitari yaito mbiere na ande negende tukukina na intunto gende to koriga swa kikishange nyagitari yiga inyari ko baudume ringa mutakire kwa enyo pia to koba urwaire bodi tokorora marange sana nga incidence ya ego prevalence ya ngo kinere sana na kiyoko era ego kina cancer nene mono ne asinge njo lifestyle yuli tomenyete ne chindagera chiri tokoli ebintu biri tokonyu gusebali bande bako smokers bako nywe sigara na baro no bako nyora cancer ige kinda yarko base minkelinga tulige lifestyle yito nganga kitoko menya na kitu exercise dagere kitokoli nkitokonyu iriya kabere cancer kere unduyete mapema na boko nyara ko kurwaliwa kiara cancer stage by the time we ka stage 4 immunity nga cancer ya rule ku stage 1 stage 2 stage 3 mpaka ya stage 4 onyore kana go stage 1 igere rais sana kurwaliwa ogwene na ndobe kuya lakini kero konyore kana go stage 4 na beko bobo kon kiagera stage 4 ibono ya samba siri akiro mubere ya rire chi ebyungo bindi byo mubere biritoza nyare ko banga n'urwali wobe kuya igono ko imisa abantu nga togenda chinyagitari cheto ebe cancer ebe gundulike mapema egero nyare ko kurwali lakini nabo ko ikiro stage 4 yo na be erebuya ochinyagitari egere ebe nga oborobori obwate gose signs or symptoms chi go tulumu mono sana chiare ko ba chigo kai go keiwa na onyare ko go komenyo bugimo bwabo mpaka kero nya sayara ara kurangiri